पाउसिंग पिजरी सोशल मीडिया दा करी करी थागलकपगे हाइबसी साइबर क्राइम ना पुंग कुनमरी चुपना येंगसिनबगी थबक चेथरी हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोखरे नावरेम थोंग द लैबा सलाई फाइनेंस के ऑफिस पुलिस न सील तौसनख्रे पाव अदु ताबदगी प्राइवेट बैंक असिगी शेयर होल्डर अमदी इन्वेस्टर कया मी पाइदुना थोमजनख्रे अमदी कोकोमी की खोंजंग सौगतुना ngasisu miyamna mafam kyada khongjang sangsin beleptre पुलिस न सो अकन बमोंगदा ngak senbagi thabak chethari खुरुमजरी टाइम्स ऑफ मणिपुर न्यूज मीडिंग ताबिरी बसिंगबो ngangon प्रियाना ताराम नोक्से बगलोइना ना पाउ संदोंग पिजरी स्टेट असिगी ओइना पुनबगी सक्तम काइदनबा मदी सरकार असिना तौरिबा थबक सिंग मियामदा निंगथिना खंगहनबा सोशल मीडिया सिंगदा सरकार असिना अखनबा मना अमा पीनबा होटनरगनी सोशल मीडिया दा करी करी थागलकपगे हाइबसे साइबर क्राइम ना पुंग कुनमरी चुपना येंगसिनबगी थबक चेथरी हाइना चीफ मिनिस्टर एन बिरेना फोंदोखरे वाफम सीएम बंगलोदा लैबा दरबार हॉल पांगथोकपा सोशल मीडिया थबक तौरिबा मियोय कयागा उनदुना इंटरेक्शन तौबगा मरी लैनना फोंदोखिबने चौराकना सोशल मीडिया की एडमिन चामगा यांखैरोमना सरुक याखिबा इंटरेक्शन अदुदा मखोय मखोयगी अपांबसिंग फोंदोकनखि साइबर क्राइम की ओसीना साइबर क्राइम की मतंगदसु वांगाखि चीफ मिनिस्टर एन बिरेना मखा तारदुना तोंगान तोंगानबा सोशल मीडिया थबक तौरिबा मियोय सिंग अमदे एडमिन ओइबा कयागा उनदुना वारी सानबा फंगबसी यामना नुंगाई नियम की वांगबदा थागलकपा मानबा अमदि फेक मानबसिंग असि यारिबा मखै ग्रुप सिंगदा थादनबा होटनबियु मसिदा नतना सरकार असना होटनजरिबा थबक थौरम कया असि निंगथिना मियामदा खंगहनबदा अचौबा मतेंग पांगबियु पुंग कुनमरी चुपना सोशल मीडिया दा करी तौरिबगे हाइबसु साइबर क्राइम ना येंगसिनबा हौरे एडमिन सिंगी कॉल नंबर सिंग असि साइबर क्राइम दा पिनदुना अथुबदा पाव फोंगनबा यानबा होटनसे हाइकी Last 2.5 years da Manipur की हुजिक लैरिबा peace, harmony, development अदुगा जात बिजात नाइदबा अपुनबा मणिपुर अमगी सक्तम द वाक तोबो ngamjariba ngamaiba potpunmaksi leibiриba media gi silnaw aduga social media bu handle dobiriba admin nobiriba senariba exenaw singi mateng dagi sigi stage yobuni Salai Holdings Private Limited की मखा तारक थौदोक अमदा ngasi ayok नावरेम थोंग द लैबा सलाई फाइनेंस की ऑफिस पुलिस न सील तौसिनखिबदगी प्राइवेट बैंक असिगी शेयर होल्डर अमदी इन्वेस्टर कयामी पाइदुना थोमजिनख्रे माइकई दगी थोमजिनरकपा यामलबा मियोय कयाना अयुक अंगनबदगी हौना ऑफिस असिगी ममांगदा ऑफिस हांगबा ngainakhi पुलिस की माइकई दगी सु पामदबा थौदोक सिंग थोक्तनबा मिकुपना होमसिंगना ngak senki थाजबा याबा पाव अमगी लिखुन अमगी मतुंग इना ngasi ayuk salai ge official ama ayukta mafam aduda laklami mahakna पुलिस न चथरिबा इन्वेस्टिगेशन असी मफुंग फाना चथनबा पुलिस की थबक थौरम सिंगदा कोऑपरेशन पीबनी प्रजा मियामना सलाइदा थमलिबा थाजबा सलाइना कैदौनुंगदा मांगहलोय मियामगी फंगफम थोकपा लोइना फंगनी तौबतबु पुलिस केस लैबना मतम खरा थिनथबा लैगनी वारबसु वाना मतम खरा दंगदी सलाइगी अवाबा खंगमिनसी हाइना फोंदोकलमी हाइरी नाकल अमरोमदा पुलिस की फंगबा पावगी मतुंगिना हौजिक सलाई होल्डिंग्स की मथक्ता क्राइम ब्रांच ना केस अमा लौखतुना इन्वेस्टिगेशन चथबना मरम ओइरगा ममुचाना इन्वेस्टिगेट तौनबा अमदी ऑफिस केस असिगा मरी लैनबा चे चांग सिंग टेम्पर तौदनबा ऑफिस असी मतम खरगी ओइना फ्रीज तौसिनबनी इन्वेस्टिगेशन असिगे फाइंडिंग सिंग लाक्लबा तुंगदा फाइंडिंग सिंग अदु एनआईए दा सिनखरगनी मसिदा मियामना मिपाइदनबा पुलिस की माइकेदगिसु वाफम क्या थमलखी नुपी सिंह अपुनबा याइफलुपना सिंदुना हेरिटेज कॉन्वेंट अमदे सेंट एडमुंड इंग्लिश स्कूल की महिरोई सिंह यावना इमा इवेल सिंह सरुक यादुना नावरेम थोंग खुलेम लेकाइदा नागा फेस टॉक की मतंगदा वाकत मिफम फंगफ्रे इंडो नागा पेस टॉक की वारोइसन पुरकपदा मणिपुर की अपुनबगी सक्तम काहेनबा यारोय नागा वारोइसिनदा मणिपुर की लम सोकपा यारोय हाइबन चिंगबा बैनर सिंह थेटकी पाउगी मरथना अटेंड ब्रेक अमा लौजरी लुहोंबगी फर्नीचर सेट का लोइनना स्टाइल एंड स्टाइल अमदी लोकल अलमीरा फंबिरगनी फर्नीचर सेट अमा लैबदा फियान अमा लेमना हापचरी लोइनना निंगोल चाकौबगी अखनब ऑफर सु पिजरी बेड डाइनिंग टेबल ऑफिस टेबल सोफा अलमीरा फ्रिज असिना चिंगबु खुदिमक फंबिरगनी ngasimak lengsen biro steel
Sagolbantera Akhamlikai, Imphal, Manipur. Contact number 961216742 Natraga 8794714511. Special Ningol Chakuba and Diwali offers. 10% discount on labor charge. 5% discount on spare parts for Hyundai cars only. Benefit on purchase of 4 Michelin tires. Free alignment, free balancing, free nitrogen, free removing and refitting. 3 years warranty on all tires. For more details, please visit SM Motors Airport Road, Ghari, near Comprehensive Concept School, Imphal, or contact us at 9366 508 258. Luan Aruna Khat Tang Mai Nei La Mai Adventist Youth Federation West Circle Tuang Youth Camp Hai December 16 to 19, 2019 Namduan Jang National Highway 37 None District Kailuang Gai Khau Adventist Youth Kagwai Guang Kariunu Khang Leaders Gwai Rui Samda Lobam The Chabuan Panti Akhana Sumai Lung Khau Nei La Na Ring Swang Mai Gai Cham Kadam La Cham Khang Guang Lau Diu Khang Tithai Break imatungda mayam bo mukha na taram no cheri makha taba pau pizari India government amadi Asian IM ani gi chahi kuni thoi chupna wari sanarak pagi waroisin purakhiba du taram no oi adubu kari kari wafam singda yanakhiba no haibadu di hauzik phawwa miyam da khangan balaitri masina maram oraga lamdam sigi miyam gi thamoi da charang na ba amadi mi paiba kya pohol libasi lengak na thu bada kokhan gadabani haina WhatsApp group IPA group of news ki founder cum administrator Saidur Maibam na phongdokre Thawbal Moizing Mina Bazarda WhatsApp group asina sinduna leng India lenga kamusung Asian IM gi santigi wari na hiram amatada Manipur gi interest sokpa yaroi haina sangsin khiba candle light protest ki khongjangda Saidur Maibam na wafumasi phongdokhibani mahak na makhata na phongdokhibada mamang thagi kuntrama thoigi numidang athengba fawba nakal animak na wari sanaduna yanakhiba wafam sing aduda karigumba Manipur gi integrity da solakadaba wafam yawram laba natroga sahi kyagi mamangdagi nungsi sanana laiminarakliba furup maselgi marakta yengthina hanaba wafam na chingba yawram lagade Manipur gi yelhomi ama oina pangal singna tumini yengduna leiba ngamloi Naga Accord na Manipur gi territorial integrity kairoi miyamna tonga da thazaraga irang sagat pigano haina CM na toina media da lauri adubu Manipur gi ngamkhaida akaiba leiroi hairaga karigi damakta masing yamlaba Central Paramilitary Force kaya marum state asida thajilaktuna miyam amadi mahiro singda aki akhang nang halibano masigi nungi oiba kari maram laibagino asigumba kaya asina maram oiraga Manipur gi miyam da hina chingna hale maram asina WhatsApp group asina hanadagi su laibak ki tongan ba isu kaya da sarugya duna lakli makhata na su laibak sigi oiba isu singda hanba laitana sarugya khigani haina su mahakna aroibada phongdoraki Hauzik Indonaga talk na maram oiraga state asida oiriba law and order gi fibam yenglaga lamdam asida security pusilakpa leptre ngarang su AN32 da ahenba security forcing pusilakre ngarang Indian Air Force ki akhanaba flight ama oiriba AN32 da tangkak ahum thokna ahenba security forcing adu purakhibani hairi Ahanba Manipur Rifles ki parade ground da ngarang state level Chabangkut festival listing ani taramapan gi sarukamo ina numidang pangthukiba Miss Kut changdamna bada Marlin Nyangwan Singna chahi sigoina Miss Kut ki luhup ukre changdamna badu da Linghoi Neng thadawna first runners up aduga AR Marting na second runner up ki luhup ukre makok matham takraba singda lupa lak ama lupa lising humputara manga made lupa lising yangkhai gi mana piki Tongan ba subtitle sing Miss Beautiful Hair, Miss Beautiful Skin, Miss Congeniality, Beautiful Smile, Miss Catwalk, Best Traditional Attire amade Miss Beautiful Eyes takrabi sakhenbi singdasu guest prize yauna manasing kusinaki Okay, and the sash. Yes, the winner will also get
free beauty treatment voucher worth rupees 10,000 from Bibitin, si Bayong Diuhang, Kote Beauty! I would like to request all the three winners to please come together. And please take your first walk as the winners of Miss Coot. Nakal amaromda Kuki Furuki achoba kumhai ama oiriba Chabang Khut ngarang Tamenglong district ki manung chena leiba Tausam subdivision gi Faitol village da Faitol Landol village Kut committee na senduna Chabang Khut lisingani taramapan pangthokre Nat ki oiba jagoi isege loina pangthokiba thoromadugi numidang da pangthokiba Miss Kut changdam nabaduda Jalodi Landrem oi Wi-Fi na district adugi oina Miss Kut lisingani taramapan gi luhuk ukre Singsona first runners up aduga Tinglan Nengang Tena second runner up Jaki Makok Mathang Taraba Singda cash prize oina lupa lising kun lising tara mga amadi lising tara piki Naga Santigi Wari Warosin Puraknaba Bharat Lenga ki Mihut Singa Wari Sanari Greater Nagalim Piraba Yana Lady Haina TV channel Asimangna Mamang Thagi Tang Kuntramathoi Nungthilpung Ahumgi News ta Sandokiba Amadi Maikai Animakta Yanaba Purakre Haiba Pau Adu Unconfirmed Oiba Pau da Yumfam Oiraga Kot Tokibani Pau Adumakna Nungnangba Leiba Lamdamasigi Miyam Amadi Lebaki Damak Thogdang Loriba Lengakta Chamamnaba Pohan Kiba Dugidamak Nungaitaba Fongdokchari Assam ki Hozai district ki manung chanba Srimanta Sankar Dev Christi Vikas Kendra Sankar Dev Nagar amasong Manipur Kala Kriti Kendra number 1 People Pukri Lanka ga kusam naduna Lanka da chatharakiba Manipuri folk dance workshop ngarang loisin kre workshop aduda miyo yankhain thoina sargyaki Political Party Mawariba Naga People's Front NPF ki Luchingba Singa Asian IM ki Luchingba Singa ngarang New Delhi da unaduna warisana kre TR Jailang na Luchingkhiba NPF ki Mihut Kangbu aduda Nagaland amadi Manipur gi Minister amadi MLA Singh Sarukya ki NPF ki Maikai dagi Bharat Sarkar ga chatharakiba Santi gi wari gi warosin ama puraknaba firep laurakpada nungaiba fongdokre hairi Bharat Lenga ka Santi gi wari sanaduna warosin puraknaba honaringai cherakta Asian K gi senior ki launcher manga yauna member khara anti party oiba thabak tawbagi damak ngarang party dagi tanthokre party dagi tanthokhraba senior ki launcher singado self style retired Masden Angmai self style home ki launcher Sawang Singh religious ki launcher Angkan forest ki launcher are shooting amadi central council member Aung Sin ne hairi Paugi Marathana atenba break amaga sulogzari Nanai Day Spa and Salon Special offer oina 40% discount pijari October tang kun taretagi November tang mga fauba khaktamak pijaba discount ni pijariba services singde haircut facial hair spa foot detox asina chingmani extra charges yaudana yumda laktuna service su pijari ayu pung taradagi numidang wairam pung taruk fauba hangjari ngasi maglengsin birau Nanai Day Spa and Salon New Chekon Road SBI ATM building near Globis contact number 0385-244-7383 natraga 244-7385 Aikogi email ID hkgangte@gmail.com. Special Ningol Chakuba and Diwali offers. 10% discount on labor charge. 5% discount on spare parts for Hyundai cars only. Benefit on purchase of 4 Michelin tires. Free alignment, free balancing, free nitrogen, free removing and refitting.
3 years warranty on all tires. For more details, please visit SM Motors Airport Road, Ghari, near Comprehensive Concept School, Imphal, or contact us at 9366 508 258. Break matungda mayam amu kana taram noksari makhataba pau pizari. Ngarang numidang Assam gi Kokrajhar district ki police ka NDFV gi lanmi singa khut thokna bagi thodokta NDFV gi lanmi ani hat kre ani na nathok tuna chain kre police ki pauna hai NDFV gi lanmi singna Kokrajhar gi Maunan area da miyam dagi namduna salkhai thumkhai tawbagi thabak chethare haibagi paw fongbadagi mafam adu police ki kangbu junction duna thiba humbagi thabak chethaba horakpada chingnaningai oiba mongda miyoi mari leiramba ukhi police ubadagi police tamna nongmai kapsin laga chain khina bohonarakpadagi police na handuna kapada miyoi ani sikhi ani na nanthok tuna chain ki asiba haksang adugi manaktagi police na nongmai amadi NDF ga mari leinaba che sang sing fongle hairi. Tripura gi Bru refugee camp ta layong khangdaba laina ama sandorakpadagi camp aduda leiba Bru refugee ani ngarang local primary health center da laikanaba ngamdana lekhidre ningsing bayabadi numit kharani gi mamangda Bru refugee camp ta leiriba refugee singna makoi gi chana thangnaba polam sing matam chana pi de haibagi dabi tawduna national highway thingduna khongjang sangsin khiba laikhrabani. India ki President Ramnath Kovind na November 2 dagi mari foba numit hunni gi khongchatta awang nongpo ki state Sikkim amade Meghalaya da lakadauri. President na Sikkim da November 2 da thungani aduga Sikkim University gi manga suba convocation saruk yarangani aduga amuk Meghalaya da November 3 da thunglaga North Eastern Hill University gi kuntaruk suba convocation da saruk yagani haina President ki secretariat na thoglakpa press communique amana khangalakli. Meghalaya Residents Act ngarang semdoktuna mapandagi lakpa miyoi singna Meghalaya da changlakpada masagi amade state adugi fananaba tangai fadaba register tawhangadauri. Meghalaya dagi cabinet na warep asi varada leiba sing thabak suba sing amade lamkoiba singi security gi damak laukibani. Cabinet na warep asi ordinance oina chananaba su yanakre haidi. Maharashtra da BJP na mapang oiriba Shiv Sena da President pu noigi furit khawda yaubra haikibo wafambu kanna yaningda bafongdoktuna Shiv Sena ge MP Sanjay Raut na lengak sembada yanatragadi President rule thamjinba ngammi haiba BJP na Shiv Sena bu ki halibra haina hangkre Shiv Sena na BJP yaudana lengak semba ngammi haibagi wafam fawba yauna mapang oiminariba BJP amadi Shiv Sena anigi marakta yanadaba hengalakli. Panbayai Maharashtra da Assembly Mikhal Haidokiba Chayol ani suraklabasu lengak semdana leiri masing yamna fangkiba BJP amadi Shiv Sena ani gi marakta seat sharing da yanadaba leibadagi fiba masi yorakibane leiriba Maharashtra Assembly asi November 9 da matam loigedabane. Ngasi yukfongna kiba paukse singda kari kari maroiba pauk yauribagi habdo mayam puna amuk khangminasi. Lamjingba Times da State Level Food Festival lising ani taramapan pangthokre isagi kangluk khata khanbagi wakal thadoklase Governor Umfutara nithoi suba IPR Day pangthokre DIPR full fledged department am oina semgatnaba thorang tori Biswajit Manipur kainaba thabak tawraklabadi miyamgi mang thana sijage Chief Minister Paramilitary Force homjilakpana miyam du chingna hale Sunil Karam mafam kaya da checks-in mifam khongchat chatkre Sangai Express ta center na Manipur ge saktam ngaknaba honarakani thajai Chief Minister Yana Warol Khangan Gadabani Kokomi State ki thakta kut kumai pangthokre Amur Falcon ahum amagasu transmitter hapkre Sinthale pagi khongjang loisinkhre Pokna famda Indo Nagagi yanaki wafam sing November 3 fawda miyam da khangalo Territorial integrity kairoi kairabadi mang thaduna sibige Biren Stakeholder sing tanagani thajai Joy Kumar Modi na Nagawaroi singi wafam December thada lauthoklaba yai Media haibasi independent body ama oina lehenba mathau tai Biswajit State Level Food Festival lisingani taramapan pangthokre Naharol gi thogangda Kokomina Manipur Sarkar bu dictate tawbagi mong tawhaninde Manipur gi ngamkhai sungkai kairoi Bharat Sarkar na kairaknaba thabak tawraklagadi miyam gi mang thaduna sibige Chief Minister October 18 da loisinnakiba Naga Santi gi waroshin Kohima da pangthokadariba Hornbill Festival da Prime Minister na lauthoklaba yai
State Level Court Festival lising ani taramapan pangthokre. Mahai loisang singda paramilitary forcing thamziliba sigi mayokta High Court ta petition file tawgani sunil oinam. Huyan Lanpauda Malem na tamzaningai oiba mungda iho hopsi amang ata thokhandumsi. Manipur gi territorial integrity kairoi kaihenna bo honaraklabadi mangthana sige Chief Minister Center amasung Asian IMani gi marakta yana khiba wafum sing November 3 fawgi manungda khangalu kokomi sana laibakta integrity kaihenna ba silaklabadi mangthana sige Chief Minister Waroi Sinda kari yauribage haiba November 3 fawda khangalu kokomi CAB Nesona Ras Bhavan da Khongjang Changsing Gadori Mahai loisang singda thamziliba security force lokthokrabadi High Court ta wakat tawri EGL Express ta State Level Court Festival lising ani taramapan harauta yam pangthokre Naga Accord ki waroi shina Manipur gi integrity kainai lete miyam na fathri Chief Minister miyam na paksana checks and mifam chathaduna sinthale pagi khongjang musinkhre Naga Peace Accord kadi da waroi shin purakhibano November 3 fawda khangalu Irai Bakta Media Housing Maning Makha Tamunduna Magi Kaidana Marik Jumba Pau Miyam de Yohanaba Panagadabani Biswasit Naga Santi gi wari warshina kari yauri bage habadu November 3 fawda lenga miyam da kanadabani Ban blockade yauna hingsa gi thabak toklase Governor Aroibada Maroiba Pau amuk hana pijari Social media da kari thagalakpage haibasi cyber crime na pung kunmari chupna yengsenbagi thabak chathari haina Chief Minister N Birena Fongdokre Naurem thong da laiba Salai Finance ki office police na sil tawsan kre paw adu tabadagi private bank asigi shareholders amadi investor kaya mi paiduna thomjana kre amadi kokomi khongjang sogatuna ngasi su miyam na mafam kya da khongjang sangsen beletri police na su akan bamong da ngak sen bagi thabak chathari Hauzik ki oina di Manipuri paw matang sa dalusin jari bideng tabir besingbo amuk kana khurumjari